Vanuatu table tennis queen long Pasifik, Priscilla Tomi, kwalifae long merit from Paris 24 Olympics. Adel Willie ripot. I tekem Priscilla Tomi 16 yia long yia ya, we bae hemi mekem seken apiarens blong hem bakegen long wan Olimpik Gem. Fes Olimpik Gem blong hem we hemi patisipet long hem long Jaena hemia long 2008, mo seken taem nao bae hemi long yia ya 2024 long Franis. Vanuatu table tennis champion long Pasifik, hemi bin stap long Noumea las wik blong kompit long ITTF Oceania Cup 2024 mo narafala tonamen hemi Olympics kwalifikesen. Patisipesen blong hem long tonamen ya hemi blong kasem wan entri spot i go long Olimpik Gem long Franis, hemia long Julae long yia ya. Wetem wan saksesful patisipesen we Priscilla i kompit long hem long tonamen ya, i lukim long plesmen long tebol blong Olympics kwalifikesen. Fes ples hemi Priscilla Tomi we hemi kam long Vanuatu. Seken ples hemi Anolin Lulu blong Vanuatu. Namba 3 ples hemi Grace Yi blong Fiji. Namba 4 ples hemi Lisa Kia blong New Zealand. Mo namba 5 ples hemi Caroline Lee blong Fiji. Narafala kompetisen we hemi ITTF Oceania 2024, Tomi i kam long ronwe wetem namba 3 ples wetem bronze medal mo 1,500 dola. Adel Willie, VBTC Sports.